Tapi yang lebih dari itu ndak. Ndak mungkin orang gagal di rumah tangganya akan berhasil mengemban tugas yang besar. Jadi, kepada ananda yang dipercaya oleh rakyat untuk memikul tugas, mulailah dari rumah. Bagaimana kita rukun suami istri, rukun mendidik anak, dan pasti rukun nanti di tengah masyarakat. Itulah syarat-syaratnyo. Sudah tu nan lain nah, jan tinggaan salat nak. Walaupun rapek, sibuk, jan tinggaan salat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paninjauan kampuangnyo gadang dalam Kecamatan Sapuluah Koto. Mangko Pak Bupati indak datang, baliau mangumpuakan tokoh masyarakat di Gedung Indo Jalito. Kan lah jaleh tu yo, Pak Wakil Bupati, Pak Asisten, Bapak Kepala Pemerintahan. Yang kita hormati Ibu anggota DPRD terpilih, ndak taduduak, yang insya Allah bulan Agus akan dilantik. Bapak dan Ibu anggota DPRD Kabupaten Tanah Data, Luak Nan Tuo, lambang kuciang warnanyo kuniang, kuniang itu binatang lihai. Tinggi pangaruah bawa-bawa, kuniang tandonyo kamanangan. Inilah warna yang dipilih oleh Partai Golkar selama 32 tahun, manang sataruih. Itu nyo baguru dari Tanah Data. Itu hebatnyo Luak Nan Tuo. Nan kita hormati Bapak Camat, Bapak Danramil, Bapak Kapolsek, Bapak Wali Nagari. Ambo sabuikan sakaligus, wakatu ndak bara untuak ambo lai, dek banyak kato sambutan. Karano ari sabanta lai luhua. Nan kaduo, sairiang jo nikmat datang musibah. Situmbuak jo Batusangka, Pitalah jo Bungo Tanjuang, inai ditumbuak kuku tangga, cincin sudah jari lah kuduang. Bisa contohnyo itu ari kini. Kita berniat silaturahmi halal bihalal, tapi tiga pula orang kampung kita diambil oleh Allah. Mangko pagi-pagi tadi, tatap sadonyo dulu pai manjanguak, buruak nan baambaukan, elok nan baimbaukan. Kito doakan baliau nan mandahului awak tu maninggal diredai oleh Allah, lidahnya membaca la ilaha illallah, dan diringankan dia dari azab kubur, dilepaskan dari fitnah neraka, dan dimasukkan ke dalam surga. Amin, ya rabbal alamin. Nan kita hormati niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari. Alhamdulillah, lah ambo tanyokan tadi ka Pak Ketua KAN, niniak mamak ko ado nan dari suku Panyalai, ado itu niniak muyang dek ambo, karano bako amak ambo Panyalai. Kemudian nan kaduo suku Pisang, itu ambo urang Pisang. Di Kecamatan Baso, Nagari Tabek Panjang, Dusun Aia Tabik, Koto Tuo, Kecamatan Baso. Kemudian ado lo bako ambo siko, Sikumbang. Kasadonyo ampek suku tu niniak mamak ambo danga tadi namonyo niniak mamak nan 80. Ha. Nan kami muliakan ibu-ibu bundo kanduang. Maka ibu-ibu tu disabuik bundo, bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo, balahan nyawo badan diri. Ba mangko balahan nyawo badan diri bundo kanduang ko, nyo diciptakan dek Allah dari tulang rusuak Nabi Adam. Ah, tu mangko namonyo balahan nyawo badan diri. Gunonyo, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Sagantang barehnyo tanak, kanyanglah urang satanah datanyo. Kok tamakan di raso nasi, 3 tahun taindak lapa, kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Jadi, niniak mamak jan disio-siokan bundo kanduang. Karena bundo kanduang ibu kita, bundo kanduang istri kita, bundo kanduang adiak kita, bundo kanduang anak padusi awak. Itu yang akan melanjutkan, yang akan menerima estafet dari bundo-bundo kanduang nan lah tuo ko. Ambo doakan tetap lestari semuanya itu di nagari Paninjauan. Amin. Ya Rabbal. Mudah-mudahan kito sadonyo diredai Allah. Nah, nan baliau sampaikan di Pak Bupati tadi, ado nan terselip di ambo ciek. Di ibu-ibu lai terselip. Baliau mangecek sambia lalu sajo, tapi ambo ndak bisa dikicuah. Ah, tu, agar lancar bantuan yang diurus bupati, inyo kan 5 tahun baru. Lai tadanga dek ibu itu tadi? Lai. Buliah ndak sakali lai? Ha, bapantun ambo ciek, ambo tunjang kecek Pak Asisten tadi. Taganang aia Danau Singkarak, aliran Batang Ombilin, kalau lah ado nan di awak, manga ka dipiliah urang lain. Ya kan? Ha, ini, ibu-ibu dan bapak. Lai tadanga dek ibu tu? Ambo ndak mamaso doh, manyampaian se. Alo ndak ado urusannyo jo ambo tu. Ambo urang Padang, nan ka ambo piliah wali kota Padang, sasudah tu gubernur, ndak ado kaitannyo ambo jo Tanah Data. Oh, masalah kok jadi a sajo ndak bisa, karano karatu panduduak di kampuang ambo ndak bisa ambo miliah doh, Pak. Di ma? Di Agam. Karano karatu panduduak Kota Padang. Tapi kutiko gubernur, lai ambo piliah. Karano ado anak pisang ambo nan calon wakil gubernur. Namonyo Indra Catri, Datuak Malako nan Putiah. Kironyo kalah. Abih itu tu sudah kalah tu lah. Ikan lain ambo piliah mah. Ya kan? Nah. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, kini nyo ndak patah semangat. Majunyo untuak anggota DPRD dari Partai Gerindra. Tapiliah kini untuak DPRD Sumatera Barat. Nah, jadi kalau ado kamanakan ambo, sabab salapan kapatang ko nan maju di nagari Paninjauan, ciek nan lulusnyo. Ah, nan tujuah tu saba se. Jalan salangkah indak sampai, pancuang sapancuang indak putuih. Kini gagal, isuak ulangi, dibaliak-baliak bak mamanggang, baru nyo masak lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknyo. Kegagalan adalah sukses yang tertunda. Jan sampai maelo kaleng lo kalau kalah. Biaso sajo nyo. Ya kan? Tu'til mulka man tasya. Allah memberikan kekuasaan kepada orang yang dikehendakinya, mencabut dari orang yang dikehendakinya. Allah itu yang mengurus secara batiniah semuanya. Nah, kini urang awak ndak sato mamiliah, tapi inyo tapiliah. Tapi itu harus kita terima, Pak. Suatu kerugian besar di suatu nagari, kalau ndak ado ciek jo nan tapiliah putranyo. Bab itu, ambo lah mancaliak banyak di Baso, sulik dapek bantuan kalau ndak ado nagari awak tu tapiliah. Ya kan? Ha, saindak-indaknyo dana fokir tu, dapek. Ha. Ya kan? Ha, mangko nan ka tibo kok lai amuah, jan banyak nan maju tu, tahan nafsu. Niniak mamak ko rapek urang ka pemilu tu, a sia nan paliang punyo kompetensi. Sapakaik awak basamo. Kok aturan baduo, batigo disuruah maju. Kalau salapan tu kan banyak nan ciek wali nagari. Ya kan? Ako awak ingin sasadonyo pai. Ya kan? Ha, akhirnyo lapeh, tapi mujua lo dapek ciek. Ya kan? Ha. Ambo raso, bapak-bapak, urang nan sato dipiliah ko, ado kaitannyo jo lawan. Partai lain, pilihan lain. Mungkin ado urang sumando. Mungkin ado mamak rumah. Mungkin ado bako. Mungkin ado anak pisang. Mungkin ado pambayan. Samo minantu urang tu awak. Nan awak tapiliah, inyo indak. Ah, bagaimana lagi, ya, setelah kita pemilihan ini, a judul kaji awak pagi ko tadi tu? A judulnyo? Halal bihalal. Halal bihalal tu kecek baliau tadi ndak ado di lua nagari. Hanyo ado di Indonesia. Sajak pabilo? Sajak Pak Soekarno lahia. Itulah mulai urang Islam halal bihalal. Antah dima-dima awak baru tu, Pak. Pak Soekarno se lahia baru. Kok iduik liau kini lah bara umua liau tu? Liau lahia 1901. Ha. Iya kan? Lah di ateh 100, lah 125 tahun, 124 tahun. Ah, sajak tu halal bihalal dimulai. Gunanya apa ini? Marakek nan lapeh parakeknyo. Jadi awak mamiliah patang ko, ado pergeseran hati tu. Jadi parakeknyo lapeh. Ah, rataknyo ado. Ratak ko jan sampai lalu angin. Kalau lalu angin nyo pacah. Malakik pemilu nan katibo ndak basapoan. Nan manang mamak rumah, nan kalah urang sumando. Ndak nyo sapo mamak rumah nan manang ko. Adiak urang dipakai jo. Lai rancak bantuaknyo? Eh, ndak. Ah, jadi pemilu ini untuk mempersatukan hati kembali setelah ada yang menang dan ada yang kalah. Putuih aso ndak buliah, mandandam ndak buliah, indak basapoan ndak buliah. Kalau sampai ndak tegur sapa kita karena ini, ya kan? Lai lanteh angan nanti. Ah, kecek Nabi, "Itsnani min ummati." Ada dua golongan dari umatku. "La yanzuru ilaihima yaumal qiyamah." Allah tidak mau melihatnya di hari kiamat. "Wa la yukallimunallah." Allah tidak mengajaknya bicara. Allah meremehkan dia. Siapa dia? "Qati'ur rahmi wa jarus su'i." Orang yang memutuskan silaturahim dan jahat kepada tetangganya. Partai Gerindra batetangga jo Partai PAN. Sadonyo lah, Partai PAN batetangga jo Partai Golkar. A baa awak. Iya kan? Manang satu partai ko banyak suaronyo kini di DPRD, di DPR RI. Bapak-bapak dan ibu-ibu, kata Nabi di dalam hadisnya, "Man kana yu'minu billahi yaumil akhir," siapa yang beriman dengan Allah dan hari yang akhir, maka dia muliakan tetangganya. Si anu nan manang tu kan dari Gerindra. Apo lo kaitannyo jo awak tu? Abih tu kecek urang Golkar. Ah, tu salah. Ya kan? Nan tinggi samo kito anjuang lai, nan gadang samo kito amba, nan di tapi diasak ka tangah, di tangah dibumbun jo kabanaran. Karena orang yang diamanahi itu setelah dilantik, lidahnyo masin dari awak. Picayolah. Bia datuak, nah, ambo kan datuak lo ko, Pak. Tapi kalau ndak tangkek jadi anggota DPRD, lai bisa awak berbicara. Ndak bisa doh, Pak. Manembak-nembak di balakang se bisanyo. Itu ndak ado manfaatnyo. Tapi kalau nyo duduak di forum tu, ya kan, nyo punyo ijazahnyo, bak kecek Balando dulu punyo pisuluik, ya kan, dia bisa bicara di sana. Ah, jadi nan kalah, jan kito mamusuahi nan manang. Bausaho se baliak 5 tahun nan ka tibo, kok lai juo ado umua dan ado pulo kamampuan. Nah, ya kan? Nan baumua 50 ka bawah lah. Nan lah sagaek ambo ko jan lai. Sadang babini se ndak talok lai. Apo lai mampajuangan urang banyak. Kan ado juo urang lah gaek ko, Pak, ingin juo lai. Ya kan? Malah banyak palupo, nyo sudah mandi, alah nyo paserong anduak. Lah di badannyo anduak tu, anyo tanyo ka cucunyo, "Ma anduak angku tadi?" cek. Anak jadi anggota DPR juo lah pikun model itu. Ya kan? Jadi nan ka maju, nan ka tibo tu, nan mudo-mudo, nan gaek mundur se lai. Ya kan? Ha. Labiah-labiah beko kalau tibo di musala di anggota DPRD tu kan ado musalanyo tu, Asyura. Anyo suruah awak jadi imam, ah, gigi lah abih, mambaco sim lah samo se jo sa. Banyak kalamahan awak kalau lah gaek ko, Pak. Ah, jadi nan mudo-mudo lah suruah maju. Ah, jan barabuik. Ah, itu pitaruah ambo nan gaek ko, ah. Kok indak ambo ndak urang politik tu. Tapi ambo mancaliak, mamandang, mamantau apa yang terjadi orang politik ini. Ya kan? Apo lai sampai bararak ka dukun. Ai, ko lah salah bana. Pai mampadukuni urang. Awak niniak mamak, panutan dek kamanakan. Dukun tu berkawan jo jin. Jin ko musuah manusia. "Innahu lakum aduwwum mubin." Ya kan? Ah, pai ka dukun itu, ah. Malah kini nyo sabuik lo dek urang, dukun tu urang pintar, Pak. Sabab nan datang urang pandai. Ya kan? Ha. Kaum muslimin, yang pintar itu hanya Allah. Manusia lemah semuanya. Cubolah caliak dek Apak, sasantiang-santiang dukun, sasantiang tukang sihir, sasantiang-santiang guru silek, bisa ndak nyo malawan malaikat maut? Ndak ado doh, Pak. Tibo malaikat maut, lansuang mati. Iya kan? Nah, ndak ado ciek jo dek malaikat maut. Jadi, yang akan kita pelajari ilmu yang bermanfaat. Jadi, halal bihalal tu maninggakan sagalo karajo nan haram-haram. Mamusuahi urang tu karajo haram. Ya kan? Indak amuah manyapo-nyapo urang tu karajo nan haram. Ya kan? Labiah-labiah awak sakampuang sahalaman, sabalai samusajik, satungku sajarangan, sapayuang sapatagak, saisi sacupak adaik. Malah kekompakan kita disebut tadi niniak mamak nan 80. Kalau saiyo sakato, sakacak sagamak, niniak mamak nan 80 tu, bapak-bapak, baralah ka amannyo nagari. Ambo nan takuik sarupo alu kincia di panyalaian ko, ah. Kan ado kincia sabalah suok. Iya kan? Maso ketek di kampuang ambo ado lo kincia tu, Pak. Nyo suruah dek urang gaek maanta jamua ka sinan. Di, panggilan ambo si Adi. Antaan jamua ka kincia yo. Lah ambo antaan. Lah sapakan jamua ko sinan disuruah baliak dibiai manjapuik. Ah, manjapuik lah, mungkin lah jadi bareh. Tibo di sinan, alun lai kecek urang kincia ko. 4 ari lai. Baa mangko lamo na padi jadi bareh di kincia ko, Pak? Alunyo indak sarantak. Ciek ka ateh, ciek ka bawah. Cubolah caliak dek Apak ka sinan. Kuntang. Kuntang. Ah, bupati ko nyo apo nak? Ah, kawan-kawannyo lain lo rencananyo. Iya kan? Cubo Apak caliak, banyak di nagari awak ko, bupati, gubernur pacah kongsi jo wakianyo. Karano samo jo alu kincia. Rancak ambo kecek, ansai lai nama nan ka jadi bupati. Iya kan? Jan co alu kincia tu harus kito sarantak co mato garagaji. Mato garagaji nan tak taputuih dinyo. Pado ninyo meriang ka kida, meriang ka suok tu. Indak luruih mato garagaji tu, Pak, tanyolah ka tukang. Ah, bitu ah. Tapi dek nyo saiyo sakato, pulang pai nyo mambawo kaputusan. Nyo ndak ado seminar-seminar, rapek ka rapek gitu dah. Lansuang sajo karajo. Lai tadanga di buek anggota DPR tu. Iya kan? Ha, itu. Banyak nan pacah kongsi tu. Iya kan? Itu samo jo alu kincia. Nah, baitu jo awak niniak mamak, Pak. Kalau awak cuitu samo niniak mamak nan 80 ko, ndak amuah disatuan doh. Apo kecek anak kamanakan ka maikuik awak? Ko mamak galadi aja. Sadang inyo se malangga aturan je. Apo lai awak nan ka maikuik inyo je. Iya kan? Sabab niniak mamak tu ndak lataknyo ndak di kupiah balilik, indak di saluak mairiang ka kida. Iya kan? Tapi jalan pikiran untuk mempersatukan anak kamanakan. Bagaimana itu? Ah, itulah inti halal bihalal. Kalau indak paham, sampai benda itu dah. Kini urang banyak, Pak, kalau lah ka jadi pejabat, abah kajam baralek badatuak. Banyak nah kini tu. Bia di kampuang ambo, bia di Padang. Ya kan? Nah. Nah, lawak nah inyo tingga di Jakarta se taruih pi jadi datuak lo. Sia niniak mamak, nama, sia kamanakan nan diatur sinan? Sialah. Ya kan? Apokoh datuak ko gunonyo di awak? Kusuik ka manyalasai, karuah ka mampajaniah, ya kan? Atau sakadar gala sajo? Ya kan? Ah, ini bapak-bapak, ibu-ibu. Ini perlu kita kaji ulang kembali. Jadi ambo kini ndak datuak lai doh, Pak. Inyiak Tungkek Marajo. Kalau di nagari awak, inyiak tu kan tampek batanyo dek datuak lai. Kalau di Padang, harimau, Pak. Inyiak tu harimau kalau di Padang. Ya kan? Yo, kok alakan namonyo lah nan jaleh. Iya kan? Jadi halal bihalal itu maksudnya. Pernah ditanya oleh Buya Suyuti Khattab di Arab, baliau pai dulu jo kapa ka Makkah, kapa aia, dibawo dek mandeh angkek baliau. Ya kan? Jadi, 3 bulan pai, 3 bulan pulang. Malah sempat di ateh kapa tu manikahkan duda jo janda nan bakanaian ati. Rupo urang pai ka Makkah tu, duda ciek, janda ciek di ateh kapa tu. Mudo lai, ah, rupo bakanaian ati. Ah, kutiko di Makkah tu ndak bisa nikah doh, karano sadang bapakaian ihram. Bapakaian ihram tu maminang ndak buliah, dipinang ndak buliah, menikah ndak boleh, menikahkan tidak boleh. Iya kan? Ah, jadi dek lah salasai baibadat, naiak kapa baliak. Ah, naiak kapa ko 3 bulan lo. Supayo jan bakijok-kijok nyo di ateh kapa tu, bitu ah. Ya kan? Ah, banikah se. Kok ka manga-manga nyo sudah tu lai lah halal. Ah, ini, Pak. Jadi, baliau tanyo dek lamo sinan, "Ma huwa halal bihalal?" Kato baliau ka ulama Makkah tu. "Apakah itu halal bihalal?" Jawab ulama Makkah itu, "Ma fi. Kami ndak mengenal di sini." Itu kan bahasa Arab. Iyo, bahasa Arab. Tapi tun barek di kami, ndak bisa kami pakai. Kenapa? Karena semenjak itu kita harus mengerjakan yang halal saja. Ah, kiro-kiro, Pak, saumua Pak Soekarno halal bihalal di Indonesia ko. Satiok kantua, taruih tu tiok ari rayo. Ari rayo dulu nan tak buliah tu dulu di Pak Jokowi, halal bihalal tu. Ah, patang ko lah buliah baliak. Ya kan? Ha. Lah buliah halal bihalal baliak. Kaum muslimin, urang awak mamaknai halal bihalal tu, Pak. Ado salero, ado makan-makan, tu basalam-salaman. Itu se nan banyak nyo tapahami di awak. Sebenarnya halal bihalal itu berat. Meninggalkan yang haram-haram setelah ini. Bermusuhan haram, caci mancaci haram, bingik mambingik haram, indak basapoan haram. Jadi, kalau ado bapak-bapak, ibu-ibu nan basingguangan kutiko pemilu, ya kan, kini saling damailah kito. Kito bumbun nan lah duduak ko, supayo nyo bisa bekerja maksimal untuak nagari Paninjauan. Ambo ikuik mandoakan itu. Ya Allah, teguhkanlah hati anak-anak saya yang muda, yang kami pilih untuk jadi anggota DPRD ini, ya Allah. Teguhkanlah hatinya mencintai rakyat kampungnya, mencintai negerinya, untuk menyalurkan bersama-sama bantuan untuk negerinya. Semakin banyak anggota DPRD di nagari kito, akan semakin mudah kita meraup bantuan dari pemerintah. Amin. Ya. Bapak Ibu yang terhormat. Nah, sabab karajo ko barek ko, Ananda. Karajo Ananda ko barek. Ya kan? A dima dimulai supayo sukses? Saya yakin Ananda pasti berpengalaman. Ya kan? Tantu kalau indak, indak dipilih urang. Sebab saindak-indaknyo, awak ka jadi anggota DPR tu ado ampek syaratnyo. Takah, tageh, taat, telaten. Nah. Tapi ado ciek lai kadang-kadang nan unggulnyo di itu sajo, tapiliah juo nyo. Nan lain ndak. Ah, tu. Toke. Nan lain tadi ndak ado dinyo doh, cuma pitihnyo banyak. Ado ndak nampak dek Apak urang cam itu? Ado, ambo banyak mah. Ya kan? Kini nyo cari lo nan agak gadang dari itu lai jabatan. Yo memang kalau masalah itu nyo toke, Pak, banyak pitihnyo. Ah, tapi yang empat ini harus taat, telaten, takah, tageh. Ah, kan yo nan mudo andaknyo tu. Awak nan gaek ko ka tagak sajo lah bapacik lutuik. Ya kan? Ha. Nasi dingin baambuih jo. Ya kan? Lah ka tangah nasi dek anak tu, padahal indak barasok nasi tu lah. Itu je. Itu. Ah, supaya Ananda, anggota DPRD, sukses di Tanah Datar ini, mulai dari rumah, nak. Harus Ananda sukses barumah tanggo. Mako nasihat ayah, ya kan? Jan jadi induak puyuah di rumah. Jadilah induak balam. Induak puyuah baa, Pak Ustaz? Induak puyuah tu kalau lah sudah batalua, nyo tabang sajo. Jadi nan maarami talua nan jantan. Nan batino ko pai. Alah baitu sakecek puyuah jantan ko di pamatang sawah. Kama lah bini den tadi, ari paujan inyo tabang. Talua ko kalau ndak diarami busuak. Dek ibonyo jo talua ko, nyo aram isi dek puyuah jantan ko talua ko. Salamo maaram nyo imbau jo bininyo. Dangan yo ibu-ibu. Yo jan lalok ndak? Ko penting. Nyo imbau jo bininyo sambia maaram ko. Ibo awak mandanga puyuah jantan maimbau bini ko. Baa keceknyo? Ah, siang malam tu. Lai pulang bininyo? Indak, sampai talua ko manateh. Lah manateh talua ko, lah baraja tagaknyo, batanyonyo, "Pak, awak caliak buruang balam ado mama, Pak. Awak ma mama awak?" "Itulah nak, amak ang ilang ndak tantu rimbo. Mati ndak jaleh kubuanyo, kama ka apa cari. Saba sajo nak, apa akan lai." Ndak ibu mandanga, ndak ibo ibu mandanga ratok apak puyuah tu? Nah. Tu ibu-ibu batanyo lai, "Kama puyuah batino tu, Ustaz?" "Mancari laki lo ciek lai. Laki lah ado, nyo balaki lo ciek lai. Lah batalua lo jo laki baru tu, nyo lari lo lai." Cuitu se karajo induak puyuah tu. Dima Ustaz tahu itu? Di Flora dan Fauna. Itu ado di TVRI dulu. Jadi, dek urang bakamera rancak, Pak, kehidupan binatang tu, walau nyo foto dari jauah, pi gambarnyo jaleh. Atu mangko puyuah tu badannyo ketek, ikuanyo Singkek, tabang ndak bisa tinggi. Karano nyo ndak dapek kasiah sayang dek induaknyo. Karano induaknyo balaki panjang, dek. Untuang sajo apaknyo lai saba. Iya kan? Kok baparangai lo lah apak puyuah ko, tambah taniayo anaknyo. Di apak-apak di siko ko nagari awak kan nagari pertanian. Kabalo basuo dek apak induak puyuah tu di parak, dabiah sajolah. Cakau dabiah, baka dagiang. Karano nyo gilo balaki panjang tu. Ba manando inyo, Ustaz, bulunyo samo, bunyinyo beda. Puyuah jantan kan lah jaleh bunyinyo tadi. Kalau puyuah tino ndak, Pak. Kalau didanga bunyinyo ndak yakin awaknyo ka banyak laki tu. Cer. Cer. Tapi tiok ado bilalangnyo tangkok sado. Itulah puyuah batino. Jan kalian tiru itu ndak. Kok indak, ndak bundo kanduang namo lai do, bundo tumbuang. Iya kan? Ha, tu. Jan ditiru induak puyuah. Nah, kalau mode iko di rumah, jan diarok lo kito bisa manyalasaikan tugas nan gadang-gadang di lua. Karano rumah tangga sampai berai pacah balah. Ado penyanyi dulu, Pak Samsi Hasan namonyo, urang tiok ari barumah tanggo lago pagai tu. Aba ka jadi pemimpin di lua. Tu nan partamo. Apa itu jo, apak-apak nan jadi anggota DPR, nan taangkek untuak 5 tahun nan ka tibo, jan ditiru apak ayam. Awak kan beko ado tunjangan rumah tangga gitu, tunjangan baju sagalo macam. Alah batuka lo pangana sudah itu, bukak lo cabang ciek lai. Pai lo apak babini di kandang di Guguak tu ciek lai. Padahal bini ado di Paninjauan. Dek a, dek pitih lah ado. Uang reses sagalo macam. Ah, babini lo ciek lai. Ah, anak jo bini lamo sadang kuliah, terkendala kuliahnyo. Karano bini baru ko rancak, awak lah sinan se, bini lamo ko lah lesuik. Iya kan? Ma, papa, ma, nan kecek anak ayam nan lah manateh tu. Itulah apak tadi ma kini. Ah, basobok di simpang PDAM gua. Iya kan? Dah, lah lamo nah Uda ndak pulang. Anak awak lah putuih kuliah, pulanglah Uda baliak. Kito paliaro anak awak baduo yo, Da, kecek ayam tino. Ah, kecek apak ayam ko. Jan talado, lado juo, lado digoreng di kuali. Jan tamanjo, manjo juo, Uda lah babini ciek lai. Atu samo jo apak ayam. Ayam jantan kalau kanai atinyo ka ayam batino, kan nyo gareseh, Pak. Cir. Cir. Ayam batino ko iyolah tagoda se, bagian se badan. Sampai batalua. Kutiko maram lai nyo caliak jo di laki ko. Paratianlah dek Pak, bia di Kapeh-Kapeh, bia di Andaleh, bia di Paninjauan, samo se parangai ayam jantan ko nyo. Asa lah maram bininyo ndak nyo caliak tu doh lai. Balanjo ndak ado ka nyo agiah tu. Iya kan? Ah, tu apak ayam. Nan katigo, jan ditiru barumah tanggo sarupo itiak. Lai tahu itiak? Lai? Kalau ambo tahu bana, ambo gubalo itiak maso ketek. Ambo tanyoan jo biyai, "Biyai, iyo, itiak awak nan 20 ikua ko bara nan jantan ko?" "Duonyo," cek. Jadi itiak ko, Pak, duo ikua nan jantan, 18 bininyo. Ya kan? Ah, ndak yakin awak doh, Pak. Kalau dicaliak itiak jantan ko bajalan mangadayak-gadayak tu. Lamah. Iya kan? Ah, babunyi saketek tu. Pitagih 18 bininyo. Lah sudah batalua bininyo ka-18 ko nyo tanyo. "Lah sudah batalua, Diak?" "Alah, Bang." "Bara talua?" "Ambo 10, Bang. Ambo 11." "Ah, maram lah lai." Ah, kecek itiak batino, rupo itiak batino ko palawan ka laki sadonyo. Iya kan? Sapadiah tu ikua den batalua, aden jo ang suruah, waang lah maram lai, cek. Itiak jantan kapalo rumah tanggo diparentah sarupo itu, ndak amuahnyo doh, walaupun awak anggota DPRD. Ya kan? Ndak bisa laki di rumah tatap awak dipimpin oleh suami. Sia sajo awak. Ya kan? Kaum muslimin, bab itu, perempuan ini boleh jadi apa saja. Tandonyo padusi ko beda jo laki-laki, jadi nabi lai picayo Allah. Cubolah ibu etong nabi sajak dari Adam sampai Nabi Muhammad, ado ndak nan batino? Ndak ada. Jadi anggota DPRD buliah, jadi wali nagari buliah, jadi camat buliah. Tapi jadi nabi, ndak picayo nabi. Ndak picayo Allah. Sebab itu, bersolek se 2 jam. Pabilo ka badakwah tu? Iya kan? Parfum banyak macamnyo, ubek katiak banyak macamnyo. Tagak di camin sajam lo. Iya kan? Awak itu nyo gigi di camin tak? Apabilo ka badakwah, atau kok ndak picayo Allah padusi jadi nabi. Antah di ma dapek aka dek itiak tadi, Pak, nyo sarayoan maarami talua ko ka induak ayam. Induak ayam ko kok bara lo dapek fee ko lah. Baaram lo talua itiak ko. Lai manateh 3 minggu? Indak, Pak. Talua itiak ko taba, Pak. 5 minggu mangko manateh. Lah kuruih induak ayam ko. Kalua dari talua, lamo induak ayam ko tamanuang mancaliak. Baa ko tamanuang, anak beda bantuaknyo jo awak. Tibo induak ayam dari Solok Muaro Paneh, kawannyo. "Wah, tamanuang, Kak," cek. "Dek awak cotok awak runciang dinyo picak." Urang Muaro Paneh kan itu bibianyo ngecek. "Lah jak tadi ang den tunggu, lah ang ndak tibo doh," cek. Iya kan? Lah payah ayam ko mangakeh, anak baranang masuak aia. Itulah nasib ayam baranak itiak. Baiko anak itiak ko batambah gadang. Apaknyo ndak batangguang jawab, amaknyo ndak batangguang jawab. Akhirnya, induak ayam jo apak itiak tadi, apak itiak jo amak itiak tadi, gaek, lah lamah tulang. Anak ndak kenal jo awak, karano ndak awak nan maarami. Ah, dek lah taseok-seok apak itiak jo induak itiak ko bajalan, daripado mati percuma se, hanyo gulai ijau di urang. Ah, itulah sejarahnyo itiak gulai ijau tu. Karano ndak batangguang jawab barumah tangga. Kalau apak jo ibu ingin lo digulai ijau anak nanti, ah, sio-siolah anak. Tapi yang lebih dari itu ndak. Ndak mungkin orang gagal di rumah tangganya akan berhasil mengemban tugas yang besar. Jadi, kepada ananda yang dipercaya oleh rakyat untuk memikul tugas, mulailah dari rumah. Bagaimana kita rukun suami istri, rukun mendidik anak, dan pasti rukun nanti di tengah masyarakat. Ya kan? Mudah-mudahan Allah memberikan yang terbaik untuk kita. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Ya Allah yang Maha Agung, pada siang ini, ya Allah, menjelang zuhur, kami masyarakat Paninjauan bersama Bapak Bupati, Bapak Camat, Bapak Danramil, Bapak Kapolsek, seluruh pimpinan masyarakat kami berkumpul di gedung serbaguna ini, ya Allah, menadahkan tangan ke hadirat-Mu, menyampaikan harapan yang telah kami dahului dengan tausiah silaturahmi di antara kami sehabis Lebaran. Untuk itu, ya Allah, jadikanlah yang kami lakukan siang ini menjadi amal saleh bagi kami. Beberapa saat yang lalu, ya Allah, kami telah Engkau izinkan memilih wakil rakyat, memilih wali nagari, memilih presiden dan wakil presiden yang sampai sekarang belum dilantik, ya Allah. Juga kami akan memilih kepala daerah serentak di bulan November ini. Untuk itu, selaku manusia yang diganggu oleh setan, di antara kami ada gesekan-gesekan yang tidak mengenakkan. Sehabis halal bihalal ini, ya Allah, bersihkanlah hati kami dari sifat-sifat buruk yang selalu dibisikkan oleh iblis, agar kami berpecah belah, agar kami bermusuhan. Banyakkanlah bisikan hidayah ke dalam hati kami, ya Allah, sehingga kesalahan-kesalahan yang kami lakukan di masa lalu bisa kami perbaiki kepada akhlak yang baik, ya Allah. Ya Allah, hanya Engkau yang bisa merubah kami, ya Allah. Kepada Engkau kami menyembah, kepada Engkau kami minta tolong, dan kepada Engkau kami minta hidayah, ya Allah. Ampunkan dosa kami yang terlanjur, yang besar dan yang kecil. Ampunkan juga dosa kedua orang tua kami, dosa kakek moyang kami, pejuang-pejuang kami, di mana negeri kami Paninjauan ini basis perjuangan para ulama dan para pejuang-pejuang bangsa untuk mengusir penjajah di tanah air yang kami cintai ini, ya Allah. Untuk itu, jadikanlah kami cucu-cucu pejuang yang bersemangat meninggikan kalimat Engkau, yang bersemangat membangun persatuan dan kesatuan di kampung kami yang kami cintai ini. Ya Allah, ampunkan dosa kami, maafkan kesalahan kami. Kasihi kedua orang tua kami, ya Allah. Seandainya orang tua kami yang masih hidup, berilah beliau kesehatan. Yang telah meninggal, buatkanlah di kuburnya raudhatan min riyadhil jannah. Ya Allah, jadikanlah anak cucu kami yang laki-laki anak yang saleh, ya Allah. Anak cucu kami yang perempuan anak yang salehah, ya Allah. Dan jadikanlah pemimpin-pemimpin kami, baik dari unsur beliau yang di eksekutif, legislatif, dan semua orang-orang yang kami amanahkan tugas-tugas untuk mensejahterakan negeri kami ini, ya Allah. Berilah beliau kesehatan, berilah beliau hidayah, berilah beliau petunjuk agar bisa menjalankan roda pemerintahan adil dan berkemakmuran, makmur dan berkeadilan. Ya Allah, jauhkan negeri kami dari bala, ya Allah. Beberapa bulan yang lalu, setahu kami yang berdoa ini, ya Allah, saya yang membaca doa ini sudah 72 tahun, baru kali ini saya tahu Merapi mengeluarkan lahar, ya Allah. Untuk itu, jadikanlah kami semakin sadar untuk mematuhi aturan Engkau. Bagi warga kami yang kena dampak erupsi Merapi ini, ya Allah, jadikanlah beliau sabar, karena ada mungkin beliau kena banjir lahar, ada beliau kena abu, dan tanamannya menjadi rusak, panenannya tak jadi, ya Allah. Jadikanlah beliau sabar, dan cepatlah, ya Allah, realisasikan bantuan-bantuan yang akan diberikan oleh pemerintah kepada rakyat kami yang tinggal di seputaran Merapi ini, ya Allah. Hanya Engkau saja tempat kami mengadu, ya Allah. Tidak ada Tuhan selain Engkau. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamd. Yuhyi wa yumit. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma ighfirli. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum. Taqabbal ya karim. Niniak mamak, bundo kanduang, Bapak Bupati, Bapak Camat, seluruh kita yang hadir, kalau ada kata-kata saya terlanjur yang tidak enak, saya mohon maaf kepada kita bersama. Pamaaf tinggi arago, parilah gadang paidah. Mudah-mudahan kita saling memaafkan. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.